Comandante Geral Penteli, Komisario Faustino da Costa Hateten, objetivo nomeação no transferência nebema Comando Geral Halo ba oficial no superior, anes tradição ida, onde desenvolve carreira pessoal, Comandante Sira, onde aumenta a experiência. Segundo comandante, atual comandante unidade, né, é dele, né, desde 2000, começo 2017, 18, mais tô rendo. Anes amos, ba comandante do PF, nebe Itacessa, muda ba dele. Ne 2012 to hen warm. Ne tempo da kleu me ben tan so hen dia kata komando nian mak ne kaderi jasira. Ita bai ha patim pong ambiente pong kultura pong ita prende buat pong. Ne antang yang satu de desenvolver ne para bele sira ya. Experience ne bese de liu mak kita halo mudan sa dane. Mudan sa dane mas parti de hosi komando nian sa dane mek durante ne jiji kata. Ita persija halo mudan sa. Dambal la vele husi ke maida ya fating ida tinan ha tinan lima tinan sanul ya fating hanesa. Ada tang kwan ita kompleta na ba komandante sira tempu tuir mai ma kita halo ba ne komandante squadra ka komandante stasa un ka komandante compañía o komandante subunidad sira ne bere ne mai ta halo. Aleng de ita halo mos ba membro sira. Ali ka hanoi ne membro ne hawe frontera tinan ruanulu ne hawe frontera ditlae ne la vele. Kita hari kaderija harus tuh balu bapak lu munisipu halau aktividade polisemen komunitarian ini. Komandante Unidade Patrulhamento Fronteira Superintendente Euclides Belo pronto simuk narfong ho di bele garante segurança e fronteira liu halo kontrolu ba movimento ilegal sira. Portanto, hoje nós simu tomar repose ne las be premium fo bahau me bene responsabilidade me fo bahau. Na be hausei lori responsabilidade ne Ode bele garanti, segurança ali na fronteira. Sempre somos com autoridade local, ali o comando município tolo. Não temos autoridade religiosa, não autoridade comunitária, não é maca ija naba. E parceiro, não é maca ija usi parte se na sua vizinha, maca TNI ou Polre. Portanto, o que se deve fazer agora, ao se avançar para a fronteira, se para a batugada, halo transferência e começa para final valo depois maka ajusta tu mehi sei maka iha mehi ne sei hatu tan mehi sei me maka komando iha na no misa ne maka komando santi halau tiana au sei hatu tan pertama pa member pedal municipal ini anasa nya sigun komando di distrito ne asun cargo tina naru au apresia lugo sei ne servisu incluimos ba colega sei media sei me maka durante ne po apoio ode halo cobertura ba qualquer atividade sei me maka Halo baik tina komandari ya diri. Komando Jeral Penteli Komisario Faustin da Costa Mos nomia sefi gabinete iha Komando Jeral Penteli Superintendente Asistente Carlos Maia ba kargu segundo komandante UPF no operasaun. Nunemos nomia Superintendente Antonino Mauluta ba komandante Penteli iha Munisipiu Babonaro, Superintendente Sefi Arkemino Ramos ba komandante Sentru Formasaun Polisia, inklui Superintendente Lutjeri Ulai ba komandante Penteli Munisipiu Ermera, Napoleon Xavier Clementino Maia, GMN.